E voilà, una, due e tre via Semplice, semplice Oggi abbiamo fatto sta ciabattina Panuccio di casa Com'è, com'è? Non ho messo niente Pomodoro Basilico Orignano Un po' di sale Olio extra per cittadino di oliva Finito Buona cena a tutti ragazzi Alla salute, sguaglia e mucca Sguaglia e mucca Sguaglia e mucca Questo che è bello, basso basso È tipo pane arabo A ciabattina Una cosa internazionale picciotto Buona cena a tutti